Apabila kejahatan dan kemungkaran meningkat pada kemuncaknya, apabila hati manusia bergetar ketakutan dan tidak berdaya, dan apabila Tuhan sendiri hanya dapat melihat ketidakadilan terhadap penciptaan secara senyap, ketika itu tiba apabila Dharma terpaksa mengambil tubuh. Kemudian penjelmaan berlaku. Di tengah-tengah Treta Yuga, dada bumi merintih. Keganasan setan telah merebak ke semua arah. Raja mereka, Ravana, penguasa langka dengan 10 kepala, berpengetahuan tinggi tetapi sangat sombong. Dia akan mengganggu penebusan para petapa, menginjak-injak yagnya orang bijak, menekan Gema Veda dengan ketakutan. Dia telah menerima anugerah daripada Brahma bahwa tiada Tuhan, Yaksha, Gandharva, atau setan boleh membunuhnya. Keselamatan yang tidak dapat ditembusi ini menjadikannya sombong. Bangsa manusia adalah remeh baginya. Dharma, belas kasihan, dan maruah telah menjadi bahan ejekan baginya. Indra, Varuna, Agni, Wayu, semua dewa berada dalam masalah. Mereka berteriak serentak di hadapan Brahma, "Prabu, kita tidak dapat menanggung ketakutan Ravana. Dia tidak menyembah kita pun. Yagnas telah dimusnahkan, bumi bergetar." Brahma pergi ke meditasi dan kesadarannya berseru kepada Dewa Wisnu. Cahaya ilahi memenuhi perhimpunan itu. Setiap Tuhan menutup matanya. Dan kemudian dengan suara yang tenang dan lembut, Dewa Wisnu muncul. Vishnu berkata, "Ravana akan dibunuh dengan nikmatnya sendiri. Dia telah menghina manusia. Sekarang saya sendiri akan menjelma dalam bentuk manusia. Saya akan dilahirkan di rumah seorang raja yang bermaruah, dan saya akan menamatkan adharma. Dharma akan diwujudkan semula." Harapan bersinar di mata Tuhan. Ayodhya terletak di tebing suci Gangga. Kota itu adalah perwujudan Dharma. Istana emas, jalan yang diselenggara dengan baik, dan lampu dinyalakan di setiap pintu gerbang. Raja di sini ialah Maharaja Dasharat, bijaksana, berkuasa, dan pelindung tradisi Ragukul. Dia mempunyai 3 ratu, Kaushalya, lambang kesabaran, Kaikeyi, berani, tegas, Sumitra, dewi belas kasihan dan pengabdian. Tetapi terdapat kekosongan dalam kehidupan Dasharat, tidak ada anak. Setiap hari dia akan pergi ke kuil, setiap malam dia akan meminta seorang imam untuk penyelesaian, tetapi pintu kebahagiaan kanak-kanak ditutup. Guru Vasishta berkata, "Raja, lakukan putra Kamesti Yagnya untuk mendapatkan seorang anak lelaki, dan jemput Rishya Shringa Muni untuk ini. Taubat dan siddhinya tiada tandingan." Raja memberi perintah. Persiapan besar telah dilakukan untuk sambutan itu. Rishya Shringa tiba. Ayodhya bangun seperti dalam ingatan beberapa puasa lama. Apabila sinar matahari jatuh ke atas mezbah korban, udara direndam dalam mantra Veda. Rishya Shringa memulaikan yagnya. Bunyi loceng, tiupan keong, dan persembahan mula bergema di sekeliling. Pada akhir yagnya, seorang lelaki ilahi muncul dari api. Dia mempunyai di tangannya sebuah bekas emas yang mengandungi khir dengan berkat para dewa. Dia berkata, "Wahai Dasharata, berikan khir ini kepada permaisurimu. Dari rahim mereka akan lahir anak-anak ilahi yang bagi mereka keseimbangan zaman akan ditetapkan." Masa berlalu, kemudian malam itu tiba, malam bulan purnama, di mana bulan berayun senyap di langit, udara dipenuhi dengan keharuman bunga, dan alam semula jadi bersedia untuk menjadi saksi. Pada suku terakhir malam, Kaushalya melahirkan seorang anak. Apabila kanak-kanak itu membuka matanya, seolah-olah semua kesedihan dunia terpancar dalam dirinya. Ini adalah Ram. Terdapat belas kasihan di matanya, tetapi dia tidak dapat dikalahkan, dan kecemerlangan juga. Kemudian Bharat dilahirkan, anak lelaki Kaikeyi yang merupakan cahaya moral, pengabdian, dan kasih sayang. Dan akhirnya Sumitra melahirkan 2 anak lelaki, Laksmana dan Satrugna. Mata Laksmana penuh dengan pengabdian, ikatan sepanjang hayat kepada Ram. Satrugna tenang, tetapi teguh dan penuh kedalaman di dalam. Sebaik sahaja 4 beradik itu dilahirkan, Ayodhya diterangi dengan pelita. Lagu bertuah bergema ke semua arah, pembacaan Veda, kegembiraan wanita, tawa kanak-kanak, dan berkat orang bijak, semuanya kelihatan mengalir bersama.
Dewa menghujani bunga, Gandharva menyanyi karena Dharma Nini telah menjelma dalam daging. Ini bukan hanya kisah Ram, ia adalah perjalanan Dharma. Ia adalah kisah cahaya yang turun ke dalam kegelapan, dalam setiap zaman, dalam setiap masa. Bila-bila masa dunia memanggil, Ram turun. Episod seterusnya, Ram dan ketuhanan masa kanak-kanaknya, di mana seorang kanak secara berangsur-angsur menjadi Tuhan. Hi, this is Sanchita Daga. The video that you just watched, I made it. The art used in it and the editing and the sound and the story narration all is done by me. So this is my original content, and if you want to support my content, then please like, share and subscribe. And if you're willing to watch the next episode, and if this series is interesting, then please follow so that you get the notification for the next episode. And also it takes a lot of time and energy to produce one piece of content of 5 minutes or 6 minutes. So please be patient with me, and thank you. Thanks for your love.